Tallinnas alustati kampaaniaga, mille eesmärk on juhtida autojuhtide tähelepanu, et sõiduki parkimisega võivad nad takistada elupäästjate kohale jõudmist. Tallinn film Wonderland võib filmilinnaku ehitusega alustada juba sellel aastal. Tere õhtust, on kolmapäev 14. juuni, TV3 eetris on Tallinna uudised. Päästeameti Põhja päästekeskus, munitsipaalpolitsei ja Tallinna kiirabi on hädas paneelmajade hoovis parkivate autodega, mis takistavad abivajajateni jõudmist. Nii alustati autojuhtidele suunatud kampaaniat, et teadvustada probleemi. Paljudele Tallinna päästekomandodele ja kiirabile, kelle reageerimispiirkonda kuuluvad esmajoones, tihe asustusega elamupiirkonnad, on elutähtsa tehnika ligipääsemine sündmuskohale probleemiks juba aastakümneid. Aktsiooni läbiviijad loodavad, et nende tegevus paneb juhte sügavamalt järele mõtlema, millised võivad olla nende takistava parkimise tagajärjed. Siia kampaaniasse on ka selle mõttega kiirabi kaasatud, et kui pääste ei kõneta inimesi nii palju, sest statistiliselt me sõidame vähem välja kui kiirabi, siis äkki kiirabi kaasamine või nägemine, et ta ei mahu sealt läbi, ei saa, kõnetab inimesi ja paneb natuke mõtlema, et kas ta ikka peab nii lähedale ja sinna kohta parkima, sest iga kaotatud minut, meeter võib maksta elu. Esimene kontrollkäik Lasnamäel näitas, et takistavaid kohti, kus kiirabi või pääste läbi ei pääse, oli 11. Me sõidame läbi, meiega on kaasas Tallinna kiirabi, Põhja-Eesti päästekeskuse põhiauto ja me tõesti vaatame, kontrollime, kas elutähtsa teenus pakuvad operatiivteenistused pääsevad oma autodega inimeste juurde, et neile abi anda või ei pääse. Probleemsematel juhtudel jäeti tuuleklaasile teatis. Teie pargitud sõiduk takistab päästemeeskonna läbipääsu, aga koostada tuli ka mitu 40 eurost trahvi otsust. Kuskile võib linnaosa valitsus panna kollaseid jooni, kuskil, kus on korteriühistu maa, me saame lihtsalt konsulteerida ja anda seda võimalust, et need kollased jooni et õigesse kohta tekiksid. Me saame aru, et see 100%-liselt olukorra ei muuda ja jällegi me tuleme tagasi selle juurde, et igal juhul tuleb pöörduda munitsipaalpolitsei poole selleks, et tee vabaks saaks õigel ajal. Täna 14. juunil 82 aastat tagasi küüditasid Nõukogude Liidu okupatsiooni võimud üle 10 000 eestimaalase. Tallinnas peeti juuni küüditamise ohvrite mälestustseremooniaid Liiva kalmistul punaterrori ohvrite mälestusmärgi juures ja Maarjamäe kommunismi ohvrite memoriaali juures. Üle Eesti seoti raudtejaamades mustvalgeid linte. Kurba päeva 82 aastat tagasi meenutati Balti jaamaski. Siin põimisid postide ümber lindid naiskodukaitse presidendi kantselei, noorkotkaste ja kodutütarde esindajad. 1941. aasta 14. juuni küüditamisega saadeti Eestist Siberisse ligi 10 000 inimest. Samaaegselt toimus küüditamislaine lisaks Baltikumile veel Lääne-Valgevenes, Ukrainas ja Bessaraabias. Malle Järviku kodu asus Järvamaal. Saatuslikul päeval oli ta aasta ja 10 kuune. Ema talitas laudas loomi, õuest kosva lärmi peale läks ta välja, tagasi ei tulnud. 8-aastane õde, tema oli õnnetu, et teda aeti üles, sest oli eelmisel õhtul lubatud magada. Ja nii läks. Ega ma rohkem ei tea, mina olevat natuke haiglen olnud, olin siis autojuhi kõrval emas üles olnud seal kabiinis. Kodudest viidi terved perekonnad. Punavõim tellis Nõukogude sõjaväebaasidest operatsiooniks mitu tuhat autot. See siin on pisarate auto ja Markon kas AA. Nendega viidi inimesed kodudest lähimasse raudtejaama. Vabaduse platsi ekraanil on ülevaade neist, keda 1941. aastal toimunu otseselt puudutas. Ekraanile kuvatakse represseeritute nimed. Tiia Nurmis oli 4-aastane, kui küüditajad nende ukse taga kadaka teel koputasid. Mäletan ainult seda, et mind aeti hommikul nii vara üles, ma ei saanud aru, miks pärast. Ja miks pärast sõdur seisab lastetoa ukse ees. Aga ega ma palju rohkem ei mäleta. Ja seda, et isa oli teise auto peal ja meid toodi Balti jaama. Küüditamisohvreid mälestati Liiva kalmistul, mälestussambale asetati pärjad ja südati küünlad. Maarjamäe memoriaalis avati 4 uut nimetahvlit 200 küüditatu nimega. Meile on küüditamine minevik, Ukrainas olevik.
See on muidugi väga kurb ja üsna uskumatu, et see tegelikult toimub edasi, et ka tänapäeval ja üsna meiega üsna lähedal. Täna on elus veel 300 inimest, kes elasid Eestis üle juuniküüditamise. Põhja-Tallinnasse Paljassaarde planeeritava Tallinna filmilinnaku peahoone ettevalmistustööd on lõpusirgel, hange kuulutatakse välja juuni lõpus ning ehitus võib alata juba sel aastal. Tallinna filmilinnak on kantud riiklikult tähtsate kultuuriehitiste nimekirja. Peahoone ehituse hange kuulutatakse välja juba juuni lõpus. Sinna kuuluvad 3 stuudiohoonet ja muud vajalikud lisaruumid. Selle nimel on palju vaeva nähtud, projekti on täpsustatud ja parandatud ja nüüd ongi viimased siis hankedokumendid on veel viimistlemisel. Poole aastaga on filmilinnaku esimese etappi maksumus tõusnud 6 miljonit eurot. Tallinn Film Wonderland on esitanud kultuurkapitalile ka taotluse rahastuseks. Filmilinnaku ehitus maksumuseks on 36,5 miljonit eurot. Peahoone ehitus läheb maksma 26 miljonit eurot. Tehnilised ettevalmistused on tehtud ja peahoone võiks juba tänavu ehituseni jõuda. Eks kõik oleneb nüüd sellest, et kuidas siis suhtub Kultuurkapitali nõukogu Tallinn Film Wonderlandi taotlusesse ja millised on need lõplikud otsused, tingimused ja mis summas ollakse valmis siis seda filmilinnaku rajamist rahastama. Tallinna linn toetab filmilinnaku projekti eelkõige tehniliselt läbi Tallinna arenduste. Aga lisaks sellele on meie soov kiirendada seda protsessi, et Tallinna filmilinnak rajataks võimalikult kiiresti Tallinnasse ja seetõttu oleme ka valmis teatud summade piires laenuraha kaasama selleks, et nii kaua kuni kulkasummad Tallinn Film Wonderlandile laekuvad, oleks võimalik see ehitus juba käima panna. Filmilinnaku visiooniks on saada regiooni tunnustatud kaasaegseks filmikeskuseks, tänu millele kasvab Eesti kui filmimaa tuntus, kasvavad Eesti filmitootjate ekspordimahud ning filmivaldkonna sisuline ja tehniline kompetents. Tallinnas on valmimas esimene korterelamu, mida uuendatakse tehases eelnevalt valmis tehtud elementidega. Moodul renoveerimine võiks olla lahendus, kuidas meie vananevaid paneelmaju kiiresti ja mugavalt energiatõhusaks saada. Muldvalge 1 aadressil asuv kortermaja fassaadile on külge kinnitatud eelnevalt tehases valmis tehtud välisseina elemendid. Töödega alustati märtsis ja suve lõpuks on plaan ühele poole saada. Tegemist on esimese kortermajaga Tallinnas, mis tehakse korda eeltoodetud elementidega ja seda KredExi pilootprojekti raames. Me alustame F-energiatõhususest ja loodame saada C peale. Ja üldse, miks me sellesse projekti saime, siis meil oli teiseks kallim küttearve. Meil oli maja küll kogu aeg on soe olnud, aga küttearved olid ikkagi juba enne energiahindade tõus olid ikkagi väga märkimisväärsed. Välisseina paneelides on tootjatehases sisse paigaldatud soojustus, aknad ja ventilatsioonisüsteem. Sellisel moel kogu kortermaja korda tegemine on vähemalt 2 korda kiirem. Ära jääb tellingutega möllamine ja maja ei pea kilesse pakkima. Tuleb lihtsalt moodulid koha peale tuua ja seinale kinnitada. Kui tavapärase rekonstrueerimise puhul toimub projekteerimine ja ehitusprotsess eraldi, siis antud elemendipõhise rekonstrueerimise puhul tehakse hange ühes koos, projekteerimine ja ehituse peade võtt. Ja sellest tulenevalt mõeldakse ka projekteerimise käigus läbi ka kõik detailid. Ametliku nimega tehaseline rekonstrueerimine on mõeldud just sõjajärgsetele paneelelamutele, mida on Eestis suur hulk ning see võiks olla ka lahendus, kuidas kiiresti ja mugavalt Eestis vananev elamufond aastaks 2050 korda teha. Ka KredExil oli selgevaade luudne renoveerimislahendus esimest korda toetusvoorus sees. Toetus saab sellise valiku puhul lausa 50%. Huvi on ajas kogu aeg kasvav. Et ka praegu me näeme selle olnud vooru pealt, et korteriühistud on meie poole pöördunud ja uurinud võimaluste kohta, et kuidas siis tavaline rekonstrueerimine ümbervormistada just teha selliseks rekonstrueerimiseks. Hetkel ta on pisut kallim. Aga siin tuleb arvestada, et nii nagu iga uus asi võtab aega, et see maht taha saada. Mida rohkem maju seda meetodit kasutavad, seda rohkem puitmaja tootjad siin panustavad. See hind võiks alla tulla tänu kasvavale mahule.
Päästeamet kuulutas täna välja, et üle Eesti hakkab nüüd kehtima erakordselt tuleohtlik aeg. Seetõttu on ka Tallinna linnas keelatud teha avalikes grillimise kohtades tuld või grillida. Suitsumeestel tuleb ka linnametsas olles sigaret süütamata jätta. Grillimine, lõkketegu ja suitsetamine on tuleohtlikul ajal keelatud ka RMK metsaaladel, seega ka spetsiaalsetes grillimise kohtades. Oma isiklikus koduaias tohib jätkuvalt lõket teha ja grillida, kuid ohutus peab olema tagatud. Meie päästemeeskonnad esimeses järjekorras kindlasti ei taha trahvida, et ikkagi tuletatakse inimestele tuleohutusnõudeid meelde ja palutakse siis ära kustutada see lõkke või grill. Tänavused kevadkuud ja ka esimene suvekuu on olnud väga kuivad ning loodus on väga kergesti süttiv. Kui palju aga puudutab tuleoht Tallinnat? Siingi on piisavalt rohelust ja spetsiaalsed grillimise kohad. Tuld teha tohite ainult oma koduhoovis. Ja seda ka siis äärmise ettevaatlikusega, ehk siis kui te tuld teete, te niisutate pinnase kindlasti alt ära kõigepealt, sest et maapind on ka teie koduhoovis väga-väga tuleohtlik. Täna hommikul tehtud lõkke Stroomi rannas spetsiaalses lõkkekohas oli siiski lubamatu, hoolimata ohutusnõuetest, mis seal juures täideti. Ja meil on vett kaasas olemas. Ümberringi nagu piisavalt ruumi. Aasta algusest praeguseni on päästjad registreerinud 601 tulekahjule metsas ja maastikul. Ainuüksi juunikuus on selliseid põlenguid olnud 65. Siin on tõesti nagu päris vihmametsas 26 kraadi ja nii niiske, et on tunne nagu oleks vähemalt 35 kraadi. Kui õues oleks ka 30 kraadi ja ma siia tuleks, siis see oleks lihtsalt väga karm palavus. Selline 80%-lis õhuniiskusega soe temperatuur on Tallinna loomaaia vast avatud Kagu-Aasia vihmametsa majas. Hoones töötab küll konditsioneer ja jahutav uduvihm, aga kuna saabumas on eriti kuumad ilmad, siis alates homsest on ekspositsioon täiendava jahutuse tarbeks suletud iga päev kella 1 kuni kella 5. Seda selleks, et palaval päeval veel palavamas ruumis ei tabaks kuuma rabandus esiteks külastajaid ning teiseks, et vältida ka hoone muutumist liiga kuumaks seal elavate asukate. Jaoks. Päike on praegu väga tugev ja omakorda läbi klaaskatuse ta toodab veel rohkem soojust sinna vihmametsa ekspositsiooni. Selleks, et seda hoonet natukene rohkem maha jahutada, me peaksimegi tegema uksed lahti, et seda õhku natukene rohkem liikuma panna, aga kui seal on inimesed sees, siis paraku lihtsalt ongi nii, et see õhk jääb sinna kinni ja see toodab omakorda veel rohkem seda kuuma efekti. Hoone sulgemine külastajatele päevaseks ajaks on ajutine ning loomaed otsib püsivamat lahendust. Mujal loomaaias pole aga palavus suuri muresid tekitanud. Taas on avatud ka igal suvel palju populaarsust kogunud lasteloomaed. Ilmad lähevad nüüd aina soojemaks ning nädala lõpuks lubatakse lausa 31 kraadi sooja, aga tulemas on ka vihma. Kohe täpsemalt Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu neljapäeva on selge ilm, puhub nõrk muutlik tuul, õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 23-26 kraadi. Reede öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub muutlik tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 23-26 kraadi. Öösel vastu laupäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega kuiv ilm, puhub ida- ja kirdetuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 25-27 kraadi. See oli kolmapäev 14. juuni Tallinna uudistes. Ilusat suvist õhtut ja kohtumiseni taas juba homme õhtul ikka kell 18.15.